Mabuot asin bibong aspin. Kun iladawan, confirmam na si Annie Rose Bue kan Amtik, Ligao City, an sa iyang 3 taon ng atama na ayam na si Cookie. Alagad, ang dating bibong si Cookie, ngunyan, an nasa bingit kang kagadanan. Makalihis na pagtatagaon, kandai pa nabibistong kagibo, hapon ka na kaaging Miyerkules, Enero 15. Istorya niya, para mientras niyang hinali ang gakod ni Cookie para makaihi. Tuod na da kaya siya na minabalik man sa naini makalihis pirang minuto. Dahil sa nahunaon na makalihis ang 30 minutos, mauli ini sa iyang duguan asin may tinagaan sa luong. Mahapon po nun, maulan po, tas yung aso ko po umiiyak, tas pag umiiyak po yun, gusto niya pong umihi, kaso po ayaw niya pong umihi sa loob ng bahay namin, kaya po sabi po ni Mama, pakawalan ko po muna kasi po, doon lang po naman yun sa gilid-gilid namin umiihi po. Tapos yun po, pinakawalan ko po kasi maulan naman po. Tapos, hindi pa nga po nag-iisang oras, paglabas po namin sa bahay, nandun, nakita na po namin siya, duguan na po siya. Tinaga po siya dito, tapos trinis po namin yung dugo po. Doon po, pababa po doon. Pagduduon ni Annie Rose, kung ang tawo may diretsos na mabuhay, siring man ang hayop. Kaya di niya da masabotan, nata may mga tawong kaya ining gibuhon. Nagkontak po ako sa Taara, tas dinala po namin siya sa Daraga po. Tas kala ko po, kala ko po, kaya ko pa po i-first aid. Kasi, tas pagkakita ko po, ang laki po talaga, hindi po kaya i-first aid. Kaya po, nataranta na po ako nun, tas naalala ko po yung page ng Taara kasi po, din po ako, tas chinat ko po, tas mabuti po, nag-reply po agad sila. Kinondenar naman kan Tabaco Animal Rescue and Adoption o TAARA, sarong organisasyonin mga animal welfare advocates, ang pangmamaltratong ini kay Cookie. Sigun kay Ednalyn Cristo, ang head volunteer kan grupo, sala asin nung kaninda ining itutolerar. Sa tuya pong pangatamanan, kuta ining nga nagsasabi tang apat ang paa. Kumbaga po, bako man kita ka basta pet lover, pero pwede man kita pong magpakatawo sa inda. Like dahil na pagkulugon, hayaan talang sindang mabuhay. Diba po? Kaya, kumbaga, ang sasabihin mo nga, perme, kung ano po ang rights na igwa kita, iyo din po ang equal rights na dapat ay na nakukuha din ninda. Ngani mapadali ang pagsusog sa kagibo, matao man ang TAARA nin 10,000 pesos na reward money sa sisay na makakapagtukdo kan kagibo na maaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 8485 o Animal Welfare Act of 1998 na may 2 taon na pagkakakulong asin penalidad. Para duman din po sa suspect, siguro po kumpara sa imo normal ito or demi po kasi aram kung ano ang katuyuhan niya sa paggibo niya ka ito, pero rest assured na pigigibo mo po ang gabos para po matawan ni justice ining ginibo niya. And na sana makonsensya siya sa ginibo niya, dahil niya napag-utruhon sa ibang pet. Sa ngunyan, nagpaparahay pa sa veterinary clinic si Cookie. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.